ورسوله الذي لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Nan partamo, salam panghormatan kapado pangurus musajik awak, kamudian imam khatib, alim ulama, labai pagawai, kapalo dusun mungkin, urang tuo, urang sumando, kapalo mudo. Kamudian, terkhusus dan teristimewanyo kaum muslimin, kaum muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak, dunsanak ambo, para jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji basarato syukur indak bosan-bosan awak ucapkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano dengan limpahan karunia-Nyo, taufik dan hidayah, rezeki dan nikmat yang diagiah kabake awak, sahinggo pado kesempatan kali ini, detik ini, awak masih bisa untuak berubudiah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka solat magrib secara berjamaah, kemudian mendengarkan pengajian. Ini merupakan suatu nikmat nan gadang yang tertanam dalam diri manusia. Makonyo awak katiko ingin selalu bersyukur kapado Allah, tentu nikmat akan selalu diagiah, akan selalu ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sabaliknyo nan tarjadi, banyak nan kufur, banyak yang mangingkar akan nikmat nan diagiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako lihatlah nantinyo azab Allah sangatlah pedih. Manusia bukan hanyo mangingkari akan nikmat itu, misalnyo rezeki sajo. Tapi ado yang mangingkari di luar daripado itu, nikmat kesehatan. Baa caronyo mangingkari nikmat kesehatan? Diagiah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat kesehatan, nan salamo ko mungkin ndak kanai wabah, ndak kanai panyakik. Katiko nyo ndak talok malangkahkan kaki untuak mandangakan wirid ataupun solat berjamaah, ini marupakan orang nan kufur akan kesehatannyo. Alhamdulillah, jamaah awak, jamaah musajik awak, lai salalu bersyukur tentang nikmat kesehatan nan diagiah oleh Allah. Lai amuah solat berjamaah, lai amuah mandanga wirid, inilah nanti yang akan kito bawo di alam, yaitu alam kubur maupun alam akhirat. Kemudian, salawat beriringan salam buat junjungan Nabi kito, yakninyo Nabiyina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kini ko, Pak Bu, sangaik jauah dengan Nabi. Arti sangaik jauah ko, cinto sayang kapado Nabi lah jauah. Karano apo? Nabi mungkin hiduik waktu 14 abad yang lalu. Ndak tahu. Baa Nabi ko ndak tahu, makonyo kalau orang-orang nan cinto dan sayang kapado Nabi ko, salah satu di antaro tandonyo, katiko namo Nabi disabuik, inyo manjawek, "Sallallahu alaihi wasallam," atau, "Allahumma salli ala Muhammad." Dulu diaja-ajaan dek guru awak, buya awak, tuanku awak, dan yang lain sabagainyo, tapi banyak kini. Cubolah kito bayangkan anak-anak awak kini, kalau ditanyo pamain bola, tahu sado e. Cubo ditanyo tentang Nabi, banyak ndak tahu. Karano apo? Indak kito ajarkan untuak termotivasi inyo untuak mencintai Nabi. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia kini hanyo mangejar kemewahan dunia. Nyo ndak amuah untuak mandekatkan diri kapado Allah doh lai. Kini bisalah kito bangga, kito galak, pangkek nan tinggi, jabatan nan tinggi, rumah nan tinggi, oto nan banyak. Tapi akan datang masonyo, engkau akan mencucurkan air mata membasahi pipi. Engkau akan meninggalkan dunia yang fana, meninggalkan pangkat jabatan yang akan engkau bawa di hadapan Allah. Apo nan awak karajoan di ateh dunia ko? Ad-dunya darul amal. Dunia ko tampek awak baramal. Wal akhiratu darul jaza. Dan akhirat adolah balasannyo, kampuang balasan awak. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pangantar pangajian awak malam kini. Tadi sebelum ambo kamari, ambo caliak-caliak dalam Al-Quran ko, alah rancak kaji awak. Basoboklah ambo surek Al-Baqarah ayat 208. Surek Al-Baqarah ayat 208. Iko landasan ataupun dasar pangajian awak. Bunyi surek Al-Baqarah ayat 208 ko. Allah mangecekan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaiton innahu lakum aduwwum mubin." Bahaso awaknyo, "Wahai urang-urang nan bariman, masuaklah kamu ka dalam Islam sacaro kafah, dan jan pernah mangikuti langkah-langkah setan. Sesungguhnya setan itu adalah musuhmu yang nyata." Ado palajaran nan dapek kito ambiak dalam surek Al-Baqarah ayat 208 ko. Sebelumnyo Allah maimbau awak, kalau kami di surau dulu, huruf ya ko dalam bahaso Arabnyo dinamokan huruf nida, Pak. Nek, ka mangaji ndak ko? Tasuruik ambo pulang lah ya. Ya ko dalam bahaso Arabnyo huruf nida. A yang huruf nida ko huruf panggilan. Allah maimbau, maajak, mamanggia awak. Sia nan dipanggia adolah urang nan bariman. Baa ko urang bariman nan diimbau? Karano urang bariman pastinyo lah Islam. Kalau nyo Islam, alun tantu bariman. Pokoknyo, urang Islam ko hanyo modal asyhadu an la ilaha. Contoh, urang kafir mau masuak Islam, modalnyo cukuik, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi kalau urang bariman, nyo solat, nyo mangaji, nyo wirik, tapi banyak di antaro awak Islam, lai Islam sajo, tapi caliaklah, karajonyo hanyo di lapau sajo, hanyo main ingkin kamari sajo, manghabiskan maso tuo, maso pensiunnyo, ndak amuah ka surau, ndak amuah ka masjid, ndak amuah mandanga wirik. Padahal kito tahu, mampaek wirik ko. Mampaek wirik ko adolah mansucikan, mambarasiahan, maagiahan makan rohani awak ko. Mako awak ko ado tubuah nan kasa, yaitu jasmani, ado tubuah nan aluih, yaitu rohani. Tubuah nan kasa, yaitu jasad ko, baa caro maagiah makannyo? Jo nasi awak makan, misal, supayo kuaik ibu bakarajo bisuak, supayo kuaik apak-apak ambo bisuak karajo ka sawah, ka ladang. Rohani ko baa caro maagiah makan? Jo kaji maagiah makan. Kalau ndak ado jo kaji awak masuakan rohani awak ko, mako matilah rohani awak ko. Mako banyak di antaro umat Islam ko yang jauah daripado musajik. Kalau urang jauah jo masjid ko samo jo lauak lah jauah dari aia. Kiro-kiro kalau lauak lah bapisah jo aia, iduik apo mati, Bu? Mati nah. Kalau umat lah manjauhi masjid, nyo mati, an mati rohani. Makonyo kito caliak banyak urang nan kuaik bantuaknyo, urang nan kekar badannyo, nan sehaik bantuaknyo, Ya, cegak urangnyo untuak bakarajo. Tapi kalau diajak untuak mandanga wirid, untuak pai ka masjid, mako baribu alasan. Sebab apo? Rohani mati. Kalau rohaninyo sehat, rohaninyo lai semato-mato ingin mendekatkan diri kepada Allah, indak na awak ajak, nyo lah tibo. Ibu bapa para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuak a Allah mamanggia awak nan bariman masuak ka dalam Islam? Awak ko disuruah masuak ka dalam Islam. Secaro apo? Kafah. Para ulama manafsirkan kafah ko secaro keseluruhan. Mulai dari ujuang kuku sampai ujuang rambuik, awak masuakanlah diri awak pakai syariat Islam. Arti nan sabananyo, peraturan pakai peraturan Islam. Tapi banyak di antaro awak pakai syariat Yahudi, Nasrani, Majusi. Caliaklah, Pak, Bu. Anak gadih awak kini ko laku dek sarawa cabiak tu laku dek. Iyo apo indak? Ambo kaji ndak bisa lunak-lunak doh, Pak, Bu. Ambo paik-paik je kaji ambo. Supayo apo? Manembus hati awak salamo ko. Dan ambo ndak bisa manyindia. Buka kulik nampak isi. Tembak 12 pas. Ambo pernah manyindia jo di suatu tampek, dimintaklah dek pangurus masjid ko, "Ko, tolong sindia." A yang ka disindia di siko, Pak? Tentang solat berjamaah, ciek lai tentang bersedekah. Basorak ambo tagang-tagang urat lihia, Bu. "Oh jamaah, capeklah kito solat berjamaah, Allah akan malipatgandakan pahalo, agiahlah sedekah, infak dan lain sebagainya, Allah akan mambaleh." Siap tu ambo tanyo ka pangurus, "Baa lai jo, lai tapek sasaran?" "Maaf Ngku, urang nan Ngku sindia ndak tibo doh." Awak lah payah lah tagang-tagang urat lihia manyindia urang. Sia tu namuah manyindia, tembak lansuang inyo. Taraso dek awak berarti rubah parangai salamo ko. Kareh bana Ngku, baa caronyo? Kalau indak kareh manyampai kaji ko lunak-lunak, misalnyo nah, ibu-ibu, apak-apak, lakak. Ndak bisa. Ya. Sedangkan kareh je amuah ngantuak, apo lai nan lunak. Bahaso sajo kareh, cuman awak ko dek karano salalu sayang kapado umaik Islam, awak bersaudara, tentu awak maajak nan elok, nan rancak. Secaro kafah awak masuak ka dalam Islam, mulai dari awak lalok sampai awak lalok baliak, mulai apo nan awak pakai, mulai apo nan awak makan, pakai syariat Islam. Iko ndak lem setan dimakannyo. Itu ndak syariat awak. Mako secaro kafah, korupsi, harato anak yatim, itu ndak syariat awak. Kalau iyo batua-batua Islam dan beriman, tinggalkan. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako kalau modal hanyo sajo Islam, ndak cukuik awak. Kemudian selanjutnyo, pelajaran nan dapek kito ambiak a kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala tattabi'u khutuwatis syaiton," jan mengikuti langkah setan. Sesungguhnyo setan itu musuahmu nan nyato. Allah lah magiah peringatan kapado awak. Indaknyo mandanga awak, contoh, dalam masajik ko, dilarang misalnyo mambaok sandal ka ateh teras tu. Dibaok juo urang ko. Urang ko lai pandai mambaco atau buto urang? Ha? Buto berarti. Arti bana baa? Allah mangecek jan mangikuti langkah setan. Setan tu musuah nan nyato, maikuik je jo setan. Ayolah buto baca ko mah. Ah, langkah-langkah setan ko, Pak, Bu. Nah, ini yang harus kita kaji. Nan partamo, setan katiko Allah Subhanahu wa Ta'ala manyuruahnyo basujuik kapado Adam, nyo ndak amuah. Surah Al-Baqarah diterangkan ayat 34. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin." Baa kok iblis di sinan, ndak setan? Nyo ado tigo namonyo, Bu. Ado setan, ado ubilih, ado jin. Ha. Bedanyo kalau ibu nio tahu, yang setahu ambo, jin ko nah, ado nan kafir, ado nan Islam. Mako dalam Al-Quran surek jin. Kalau ibu mancari surek setan, malangki kiamaik ndak ka basubuik-subuik. Surek jin ado. Jin ko makhluk Allah yang diciptakan dari api, ado nan kufur, ado nan Islam tadi. Ataupun ado nan kafir, ado nan Islam. Kemudian setan makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari api lo, cuman karengkangnyo minta ampun. Ya. Kemudian ado ubilih, ubilih pun diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari api. Ya. Kok nio tahu juo bedanyo, ubilih tu anduang e, setan tu anak e, jin tu cucu cicit e. Ha. Kok nio batanyo lo bantuaknyo nak tantu dek ambo. Nah, ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, katiko Allah manyuruah setan ko atau ubilih ko, jin ko basujuik kapado Adam, mako saluruah malaikat ko basujuik kacuali ubilih. Kok ado manusia nan ndak pernah manempelkan kaniangnyo di tampek sujuik ateh daripado ubilih. Ambo jaleh-jaleh kaji, kok ado tasindia, tasindia lah baa lai. Ateh daripado ubilih, Pak Bu. Sedangkan ubilih je ndak amuah sujuik kapado Adam. Kok ado manusia nan Islam, ndak amuah lo bersujuik, menempelkan kaniang menyembah Allah ateh daripado ubilih. Untuak a jadi manusia? Makonyo awak ko ado sipaik ubilih, jin, setan, ado sipaik nabi, ado sipaik malaikat, ado sipaik Allah. Tertanam dalam jiwa awak ko. Nan ma nan manang beko? Sipaik malaikat kah awak pakai, selalu ingin beribadah, sipaik Allah kah awak pakai, sipaik nabi kah awak pakai, atau sipaik setan maupun sipaik binatang? Ado dalam diri awak ko limo sipaik ko tertanam dalam jiwa awak ko, Pak Bu. Ndak bisa lari. Tapi kalau manusia nan sadar, insya Allah nyo akan menjadi seperti para malaikat selalu beribadah kepada Allah. Kita kembalikan kepada ayat. Mako, setelah setan ko, ubilih ko tausia, tacampak dari sarugo, oh, ubilih, sarugo ko bukan tampek orang nan sombong, keluar engkau. Mako, ketiko itu, a jawek ubilih, ambo yo maleh basujuik kapado Adam. Ana khairu minhu. Saya lebih baik, lebih ancak daripado Adam. Khalaqtahu min turab wa khalaqtani min nar. Engkau menciptakan Adam dari tanah, sedangkan ambo dari api. Unsur api lebih mulia daripado unsur tanah. Padohal nan lebih mulia tanah. Tanah ko sipaiknyo dingin. Kalau api, panas membakar. Nyo setan ko dek karano sombongnyo, ambo lebih ancak. Ambo dulu iduik daripado Adam. Adam baru patang baru. Baa kok ambo nan sujuik kapado Adam? Ambo lah lamo dalam sarugo ko, kecek ubilih ko. Akhir tacampak dalam sarugo, mako ubilih bajanji, ambo karano lah tacampak dari sarugo, ambo akan manggoda malangkik nyawo tapisah jo badan anak cucu cicit Nabi Adam ko, ambo akan goda. Tamasuak awak dalam sumbahyang sajo digoda dek setan dengan langkah-langkahnyo, dengan jalan-jalannyo. Ah, langkah-langkah setan ko nan partamo. Langkah setan ko nan partamo diajak untuak syirik. Mungkin ibu-ibu ambo, ajo-ajo ambo lah tahu syirik ko. Syirik duo lo macam terbaginyo. Ado syirik nan gadang, ado syirik nan ketek. Ah, syirik nan gadang ko, di sampiang awak manyambah Allah, ya, awak manyambah nan lain, mempersekutukan Allah. Contoh, urang dulu-dulu dalam musajik ko dibueklah gambar, misal, seperti gambar nabi, gambar ulama. "Oh, Syekh, agiah kami razaki, Syekh," misal. Ha, ko lah syirik tu. Ya. Mempersekutukan Allah. Allah tu ndak bisa diduakan, Bu. Allah itu ndak bisa kito salingkuhan. Nah, itu bahaso-bahaso nunyo. Bahaso kasar istilahnyo. Allah itu tetap satu yang ingin kita sembah, tidak ada duanya, tiada taranya. Ndak buliah awak ko, awak manyambah Allah di sampiang manyambah nan lain. Pokok banyak macam kalau dosa-dosa syirik nan gadang, syirik gadang. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan kaduo, syirik ketek. Ah, syirik ketek ko, Pak Bu, ya. Syirik ketek ko mampercayai sesuatu, pakai cincin. Ambo semenjak pakai cincin ko murah na rezeki ambo. Ah, lah syirik tu mah. Nah, lah syirik tu. Bahkan lebih parahnyo, ado syirik nan tertanam dalam diri. Ah, syirik tertanam dalam diri ko riya. Riya ko apo, Bu? Nio dipuji, nio disanjuang. Ibu-ibu misal kamari ko ajo-ajo ambo disanjuang urang. Oh, solehah bana urang rumah ambo. Ah, rajin ka masjid. Tibo indak dipuji, ndak mau ka masjid. Riya. Contoh lai, ambo. Ambo di siko mangaji misalnyo. Surang santai baso ambo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nampak ambo mancaliak anak gadih lewat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mancaliak anak gadih, riya. Riya tu tamasuak syirik, syirik ketek, Pak. Yang tersimpan, terselip antaro jantuang jo hati awak, mangalirlah darah, di sinanlah babisiak riya ko kapado awak. Mako, kalau ado riya yang tertanam dalam diri awak ko, Pak, Bu, percuma awak beribadah, bak seperti api membakar kayu. Abih seluruh amal awak kalau ado riya. Mako, syirik kecil, salah satu di antaronyo riya yang tertanam dalam diri ko awak jauahan. Supayo apo? Amalan awak ko nanti, supayo Allah manarimo, jan sampai riya. Lawan daripado riya adolah ikhlas lillahi ta'ala. Mako, kalau ikhlas itu samato-mato ujuangnyo lillahi ta'ala. Apo pun pekerjaan ibu lillahi ta'ala. Contoh, puaso sunaik. Aku puaso sunaik hari Kamis misalnyo, ujuangnyo lillahi, itulah yang ikhlas. Semato-mato karano Allah. Kalau karano si anu, karano si anu, mako ado tertanam riya dalamnyo. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, kito jauhilah sifat-sifat syirik kecil ko, Pak, Bu. Jan pernah picayo dengan benda sesuatu. Allah nan maagiahan seluruh apo yang ado di ateh muka bumi ko. Apo nan ibu makan, apo nan ibu pakai, Allah nan maagiah, bukan semato-mato karano ibu adolah mempercayai sesuatu. Nah, Allah nan maagiah, cayolah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnyo, ibu ajo ambo istiqomah, syirik gadang nak talok, langkah-langkah setan. Syirik ketek nak talok, mako diojoklah setan langkah nan selanjutnyo. Ah, langkah selanjut, doso gadang. Ah, doso gadang ko mambunuah anak, ha? Mencuri, korupsi, misalnyo zina, makan harto anak yatim. Doso gadang. Ado anak gadih misalnyo, yo, ayah lah lari lah pai, yo. Ah, akhirnyo ka digugurannyo, atau lah lahia dicampaknyo, dibunuah, doso gadang. Indak lo talok doh karano istiqomah, ajo ambo, apak ambo, uda ambo, uni ambo, ande ambo, dimasuak lo dek setan dengan doso ketek. Bialah jamaah Masjid Nurul Hidayah Kampuang Pondok tu sumbayang, wak agiah taruih. Nyo ado lo ketuanyo, Pak, Bu, setan ko. Ah, beko kalau pulang di masjid, kito ajak nyo pai gosip. Suruah nyo gosip-gosip urang. Suruah nyo manggosip manantu si anu. Ha? Ah, di sinan, bermainlah setan dengan doso ketek ko. Abih lo amalan awak, Pak, Bu. Suatu saat pernah Nabi mancaritoan kapado sahabatnyo, Pak, Bu. Wahai sahabatku, tahu ndak kalian manusia nan paliang ulung, manusia nan paliang bangkrut? Tahu ya Nabi, kecek para sahabat. Sia tu yang ndak punyo karajo, yang urang bansaik? Indak itu maksud ambo doh, kecek Nabi. Ang sabananyo dijawek dek Nabi, Nyo puaso rajin, solat berjamaah rajin, mandanga wirik rajin, tapi maupek urang rajin lo. Hasad dengki doso ketek tadi. Mako akan datang suatu saat, awak ka masuak sarugo ditagah dek karano awak maupek urang tadi. Oh, malaikat, tunggu dulu, ambo pernah diupek e patang ko. Diambiak pahalo puaso, diagiah kapado urang yang awak upek patang ko. Ka masuak lo dalam sarugo, tibo lo si B. Malaikat, nyo pernah lo maupek ambo, diambiak puaso sumbahyang. Akhirnyo pendek carito lah abih pahalo awak, Bu. Baa caronyo lai, Pak, Bu? Doso urang nan awak upek ko diagiah kapado awak. Padohal awak karajo di ateh dunia, banyak sumbahyang, banyak puaso, banyak mandanga wirik, baa ko ndak bisa masuak sarugo? Karano sumpah serapah, carut marut, awak caci hino dengan doso-doso ketek yang awak buek tadi. Hasad, dengki, macam-macam yang ado dalam diri awak ko. Urang sebelah rumah awak mambali Honda, awak nan stres di rumah. Ha, cubolah bayang. Ah, lamo-lamo sabulan kamudian, batuka lo urang ko jo oto Avanza. Oh, lah masuak rumah sakik. Kan aneh gitu. Kalau urang beriman indak, oh, syukurlah, alhamdulillah, mudah-mudahan nyo panjang umuanyo, murah rezekinyo, muah lo nyo beramal, muah lo nyo basadekah ka masjid awak. Ai, ko nak nyo nan paniang. Tibo di rumah sakik, dapek kaba dari anaknyo, "Mak, Mak, urang sebelah rumah awak patang ko, tetangga ko lah batuka lo oto Fortuner." Langsuang stroke, koma. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baa ko awak nan stres? Makonyo hati ko ado hasad dengki dalam doso ketek tadi. Makonyo kalau awak mangaji ko ubah parangai lai. Tapi ambo yakin, alhamdulillah, jamaah ko ndak ado doh. Tapi ko kan untuak di lua, ko lai kareh bunyinyo ko, Pak? Lai, yo? Ha, bia tadanga lah urang lua. Kalau awak di dalam ko, urang mangaji ko, hati-hati ancak sando. Yo. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang-orang yang suko mangupek, mahino, mancaci maki, dan lain sebagainyo. Bahkan ado anak kini ko mengikuti zaman, maaf-maaf mangecek. Yo, walaupun mungkin agak kasa bahasonyo. Anjir entah anjai namonyo. Banyak tu anak-anak mudo. Itu sebenarnya caruik maruik tu, Pak, Bu. Ah, keceknyo mengikuti zaman, ambo gaul, ha, ambo anak kekinian. Nah, itu karajo. Bahkan ado lo umua-umua 50 tahun padusi, ah, itu lo sato mengikuti bahaso model tu. Akan ado gunonyo tu. Ancak awak, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Mako awak ko harus adil dengan batang tubuah awak. Muncuang ko ado waktu mangecek, ado waktu awak anok, ado waktu awak mangaji. Ndak maupek urang ni karajo doh. Mato pun awak ko harus adil, ado waktu mancaliak Al-Quran, indak mancaliak HP je karajo doh, indak mancaliak TV je karajo. Ado lah induak-induak di tampek ambo. Di siko kan ado induak-induak, nah. Ado pilem, pilem Istri Kedua tu. Ndak amuah tingga tiok episod carito tu lah. Tibo sumbahyang tingga, wirik tingga, biaso je nye. Kan aneh tu. Bahkan jo, Pak, Bu, tingga satu episod nak batanyo ka tatangga, "Baa carito Istri Kedua malam patang? Ambo nak nonton doh. Kebetulan TV ambo konslet." Batanyo ingin kamari. Aneh nah, aneh lah. Apa edah itu? Ancak caliak Al-Quran, ancak caliak ungku di siko ustaz awak mangaji. Jalan ka sarugo, mandanga sajo dapek rahmat. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako jauhilah doso-doso ketek ko. Kadang-kadang awak ndak sadar, kalau lah mangaji awak, tahu awak langkah-langkah setan, mako hindari. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu. Tabisik awak dalam hati, kok ado riya, ado hasad, ado dengki, misalnyo, doso-doso ketek nio maupek urang, mako ambo ajan trinyo, astaghfirullahal. Nak talok juo baco, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Artinyo tu, aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang, kalau dek guru ambo dulu jo, Pak, Bu, ludahan ka kida. Tuh. Kok ado uda awak managahan ka surau, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Tuh. Bia kanai lah uda awak. Iyo. Nyo kan jin manusia, ado dari golongan manusia, picayo indak picayo, ayatnyo ado. "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan." Ado golongan dari manusia ko yang mamakai sifat jin, setan, ubili. Sia tu adolah orang yang managahan kapado kebaikan. Awak nio ka musajik ditagahannyo, awak nio basadakah ditagahannyo. Awak nio basadakah 50.000 nio masuak kotak amal. Manga banyak bana tu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Tuh, masuak dalam kotak amal. Ya. Bagus galak, Bu. Setan dari golongan manusia. Para ulama mangecekan manusia ko ado sifat setan ataupun berbadan manusia tapi golongan setan. Ado duo. Ado setan nan bisu ubilih ataupun jin, ado setan ubilih nan pandai mangecek. Duo. A nan bisu ko, ketiko ado kemungkaran dicaliaknyo, anaknyo, ajonyo, nak muah sumbahyang, nyo diam dinyo nak magiah nasihat. Itu adolah setan nan bisu dari golongan manusia. Ado setan dari golongan manusia nan pandai mangecek. Sia tu? Yang maajak nan buruak aja karajo. Manga ka masjid, ancak wak ka lapau balak anam ko ampeh aja. Setan dari golongan manusia nan pandai mangecek. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nak talok jo sirik, nak talok jo doso gadang, doso ketek, mako setan melalui aliran darah awak, melalui langkah-langkah awak, dimasuak lo nyo jalannyo. Ah, jalan selanjutnyo, perbuatan yang tidak bermanfaat. Imam Syafi'i mangecekan, barang siapa yang berbuat kelakuan perangai yang tidak baik, yang tidak bermanfaat, mako perbuatan yang buruk pastinyo akan dirasuki. Kalau ibu-ibu ambo, ajo-ajo ambo kan perbuatan rancak ko, mandanga kaji. Susah ibu nio mambuek nan buruak. Ndak ka mungkin ambo mangaji di siko, ibu mamburuak-buruakan urang. Ndak ka mungkin awak mangaji di siko, ibu manggosip-gosip, "Oh, adolah si anu, si anu," atau ambo ko ibu gosip-gosip macam-macam. Ndak ka mungkin, pasti kaji ibu danga. Karano apo? Karano perbuatan nan baiak ko susah, perbuatan buruak sio-sio nan masuak. Tapi kalau ado perbuatan nan sio-sio awak buek, mako jan pernah perbuatan baiak kan masuak. Dalam kitab Arba'in An-Nawawi dijelaskan oleh Nabi, "Min husnil Islam tarkuhu ma la ya'ni." Kebaikan Islam seseorang itu adalah meninggalkan perbuatan yang tidak bermanfaat. Kalau ado urang yang maajak awak gosip, ancak awak pai ka rumah pulang, lalok lah lai. Ndak bermanfaat untuak apo awak? Sato lo di dalam, eh. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu. Mako para-para ulama dahulu, guru-guru awak dulu karajonyo buku ka buku karajonyo, Pak Bu, manuntuik ilmu je karajonyo. Ndak sempatnyo balaja, diambiaknyo Al-Quran, dicarinyo ayat-ayat nan rancak, ataupun buku-buku, itu je karajonyo. Ndak sempat gai nyo ingin-ingin pai-pai ka shopping misalnyo, ado gai tu. Tapi orang kini banyak waktunyo termakan oleh HP, termakan oleh TV, termakan oleh anak cucu, dan yang lain sebagainyo, shopping ingkin kamari. Untuak beribadah, untuak mangaji, entah bara. Makonyo kalau waktu ko bermanfaat, Pak Bu, ikolah yang akan awak baok. Umur awak ko waktu nan awak gunokan untuak beribadah kapado Allah. Waktu yang awak gunokan kapado Allah, itulah nan sabananyo umur awak. Pernah ado gaek bacarito, Pak Bu. Ditanyolah dek seorang pemuda, "Oh, Nuang, Bara umua anduang, padohal umuanyo labiah kurang 75, Bu. Ah, keceknyo 5 tahun kecek umur. Heran, pemuda. Bara anak anduang, anaknyo ado tujuah, dikeceknyo surang anak. Heran lo pemuda. Kemudian batanyo, bara ternak anduang, jawinyo ado 10, dikecek e duo. Lamo kalamaan, jadi terheran-heran pemuda ko, bacaritolah nyo baliak diterang. Umua ambo yo 75, tapi nan 5 tahun ko lah ambo wirik, ambo bersedekah, ambo beribadah. Nan 70 tahun dulu ingkin kamari je karajo ambo, ndak tantu gai ambo musajik tu. Ndak tantu gai ambo wirik ko doh, 5 tahun ko lah ambo beramal. Iko nan sabana umua ambo. Kemudian, anak ambo yo tujuah, tapi nan sabananyo surang. Baa ko surang? Surang ko nan patuah, nan saulah, nan namuah mangaji, nan namuah solat, nan unam urang ko cingkahak sado alah karengkang mada. Ndak anak ambo ko doh. Contoh bayangannyo, Pak, Ibu, kalau nio tahu bana indak anak awak yang karengkang ko doh. Waktu Nabi Nuh, ketiko banjir gadang, ketiko nyo nio manyalamaikan anaknyo Kanaan, a kecek Allah, indak anak engkau tu doh. Kenapa? Karano karengkang, kafir kapado Allah. Makonyo, kalau yang anak awak nan sabana ko nan patuah kapado Allah Subhanahu wa Taala, patuah kapado Allah. Kemudian harto. Badatang ternaknyo, iyo 10, tapi nan duo ko lah ambo waktu korban, rayo Idul Adha patang. Kemudian saikua ko ambo waktu magiahan fakir miskin makan, ambo dabiah jawi ko. Nan lapan ikua ko lah cirabuik dek jo anak-anak ambo dan yang lain sebagainyo, indak untuak ambo. Nan untuak ambo, nan ambo korbankan dan nan ambo agiah ka fakir miskin. Memang itu. Apo nan awak makan manjadi kotoran, apo nan awak pakai lapuak, dan apo nan awak sedekahkan di jalan Allah, ikolah yang kekal abadi. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan nan dapek kito ambiak, pangajian nan pendek ko. Masuaklah awak ka dalam Islam, ajak keluarga awak, dunsanak awak, masarakaik awak. Percuma modal hanyo Islam sajo, tapi solat maleh, mandanga wirik maleh. Untuak apo awak Islam? Kasa disabuik, kalau ambo mangecek, acak tuka aja lah agamo lai. Jaleh lo barang itam putiah. Iko ndak. Ibaraik yang ngecok di kayu tu, ha. Bilo kayunyo itam, itam lo, bilo ijau, ijau lo. Bunglon, ha, namonyo. Munafik kalau bahaso awaknyo kan. Untuak awak jadi itu, kalau munafik ko, Pak, Bu, mungkin do guru-guru awak di siko tanyolah. Kalau urang kafir ko nak ibaraik narako ko, ha, ko periuak istilahnyo. Urang kafir di dalam ko, dalam periuak ko. Di ma latak urang munafik? Di bawah periuak ko. Labiah parah. Urang kafir di dalam, urang munafik di bawah periuak tadi tu. Mako babahayo awak ko Islam hanyo sekedar Islam, tanyo jawab. Agamo Islam, lai solat indak. Islam itu perlu bukti. Ambo Islam beriman kepada Allah, ambo solat. Itu bukti. Kalau sekedar kecek, sia yang indak bisa? Lidah tanpa tulang bisa kito kotak-katikkan samo jo anak awak nah. Lai tahu misalnyo awak batanyo kapado anak, kewajiban kaum muslimin, kaum muslimat sahari samalam, lai tahu ma a tu? Solat lima waktu, subuah, zuhur, asar, magrib, isya. Lai solat nak subuah tadi? Indak doh, Mak. Untuak a? Kalau ado ujian, tes misalnyo, nak, iyo tu perlu tahu banyak tu. Nak perlu gai praktek, nak perlu gai, ya, dilakukan bukti. Misal ado, berapa rukun solat misalnyo? A, 13, B, 14 misal. Ah, itu perlu tahu tu. Tapi iko bukan hanyo sekedar tahu, tapi praktek, bukti. Ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, tu yang harus kito pahami. Sebelum kito tutuik, ado ndak yang nio batanyo tentang materi awak? Kok ado nan ragu, buliah tanyo. Ndak bisa ambo jawek, ambo bawa pulang, ambo tanyo ka guru ambo. Maklum ambo, ibaraiknyo umua baru satahun jaguang, darah baru satambuak pinang, baru masih balaja juo. Ado ndak nio batanyo? Ado, Bu, Pak, di ambo, jo ambo. Sakiro-kiro pertanyaan tu kalau bisa ambo jawek, ambo jawek. Nyo kalau urang indak manjawek tu bukan berarti bodoh. Imam Syafi'i, Imam Hambali pernah indak manjawek soal ka urang. 40 pertanyaan, dijaweknyo hanyo duo. Pernah lah tu. Ado nak yang nio batanyo? Lapas. Tanoh niang, tanoh lah. Tanoh niang, tanoh lah. Balajar uduak, eh. Bauduak, Pak, Bu, ya, sebelum kita tutuik, kita terangkan sakenik. Bauduak tu kan rukunnyo anam. A nan anam, partamo niaik, kaduo basuah muko, katigo tangan, ya, kaampek rambuik, nah, kalimo kaki, kaanam tertib. Arti nan sabananyo niaik ko, Pak, Bu, kadang-kadang urang mau mangecek, niaik ko ndak perlu dilapaskan, kecek, dalam hati sajo. Perlu, untuak manguatkan niaik awak ko perlu lafaz. Contoh, nawaitul wudu'a. Dalam hati, aku berwudu. Tapi kalau model iko je, ha, ndak bisa kuaik pegangan tu istilah e. Makonyo banyak urang ndak perlu lapas tu, nan penting niaik. Lapas ko untuk menguatkan niat. Nah, itu yang perlu. Contoh misal awak sumbayang, usolli fardal isya'i, misalnya kan. Kuaik bunyinyo, oh, ambo sumbayang isya, eh. Iko kalau dalam Allahu Akbar. Eh, ndak takana iko doh, sumbayang a ko. Jadi, jan disalahan lo dengan apa? Nah, buliah pakai niaik tu. Niaik pertamo. Kemudian mambasuah muko ko, Pak, Bu. Muko ko mulai dari tumbuah rambuik, tumbuah rambuik ko sampai ka paku talingo ko, sampai ka bawah. Kalau di ambo model ko, ha, dari ateh dulu, ambiak aia ko. Ha, ka bawah, ka muko. Ndak mau batapuak-tapuak je model ko dah. Iko batapuak-tapuak model anak-anak baru mangaji, ya, salah tu. Nah, tigo kali. Kemudian, tangan. Tangan tu kalau bisa, Bu, labiahan daripado siku. Kalau ambo model ko, ndak model ko, ambo bukak ko. Labiahan siko ko. Mako nanti di akhirat ko, awak kalau yang balabiah uduak ko, pakai galang sampai siko ko. Dalam sarugo bisuak yang balabiah uduaknyo, supayo, apo namonyo, sampurno, ndak sampai siku model ko doh, Bu. Labiahan ka ateh saketek. Buliah dari ateh awak pakai keran, buliah dari ateh bagosokan. Indak model ko, bulu-bulu model ko lah. Abah gosokan, buliah atau model ko dari ujuang kuku, gosokan ka bawah. Terserah di awak yang ma awak piliah, buliah dari siko, dari ateh ko, ka bawah, yo. Nan penting gosok. Buliah dari anak jari awak ko. Ha, gosok. Tigo kali lo. Dah. Kemudian rambut. Rambut kalau telingo sunaik, Bu, yo. Rambut ko sangenek je buliah kalau menurut Imam Syafi'i, tapi kalau menurut imam lain, model ko. Ha, majan. Ha, mukoan. Salah satunyo Maliki ko. Kalau Imam Syafi'i, awak pakai Imam Syafi'i, buliah model gosok-gosok. Lakang buliah, angku buliah. Yang penting rambuik. Tapi bukan rambuik takiak, beko rambuik takiak lah awak pakai. Nah, yang penting rambuik. Sehelai rambuik pun buliah menurut Imam Syafi'i. Kemudian talingo, talingo ko sunaik, buliah dibasuah, buliah indak. Tapi labiah rancak awak basuah. Bueklah tangan model ko, masuakan talunjuak ka dalam, ha, putaan ko, ciek. Ha, iko ndak diosok-osok itu doh. Nah, ha. Kemudian selanjutnyo ka kaki. Kaki ko sampai mato kaki. Malatak kaki ndak mungkin ateh meja, nah, mato kaki awak ni maraso. Mato kaki ko dilabiahan ka batih awak, Pak, Bu, samo seperti siku tadi. Labiahan gosok, indak model main takraw anak-anak ko dah bacipak-cipak je, iyo model ko, ha. Nah, bagosokan. Caliak surah Al-Maidah ayat 6 tu, ha. Ha, bagosok namonyo tu, bagosok tu babasuah. Indak basipak-sipak anu lah. Tumik ko akan mambaok ka narako bisuak kalau ndak sampurno mambasuah kaki. Bahayo, Pak, Bu. Bantuak sapele, tapi tumik ko bajalan akan mambaok awak ka narako. Ha, lah babunyi mah. Nah, kaanam tertib. Tertib tu artinyo mendahulukan yang dahulu, Mengakhiri yang akhir. Artinyo dahulukan nan kanan, kemudian nan kiri, tertib namonyo. Tapi kalau awak baranti lo siap bauduak tu ndak tertib namonyo. Awak basuah muko, siap tu carito lo. Ah, tadi, ah, tadi, ah, tadi. Ah, itu ndak tertib namonyo tu doh. Awak bauduak bacarito lo dulu. Nah, ibu bapak dunsanak ambo, para jamaah yang